Sous le ciel de Paris s'envole une chanson. Elle est née d'aujourd'hui dans le cœur d'un garçon. Sous le ciel de Paris marchent des amoureux. Picasso como pintor dijo que Cézanne era el padre de todos nosotros, pero para mí, pues, nada más era mi bisabuelo. Un filósofo así, de musicien, quelque badaud. Particularmente, el llevar el apellido Cézanne no me ha, pienso que no me ha traído ninguna ventaja, porque de hecho no me he dedicado al mundo del arte. Lo que sí que es cierto es que lo llevo con mucho orgullo personal. El hecho de que la cotización de Cézanne vaya al alza se vive con cierta extrañeza y con cierta sensación de pérdida. Entonces, sé por mi padre que jugaba fútbol en casa de su abuela pegando chutes a los cuadros de Cézanne. Nel pensare a una mostra su Cézanne, vista anche la difficoltà di costruire una mostra intorno a una figura che è molto richiesta, abbiamo quindi pensato di concentrare lo sguardo sull'attività di Cézanne in Provenza. Cézanne es uno de esos artistas que aparecen una vez cada siglo